Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semua. Perkenalkan, nama saya Soleh Raditya Atmaja. Saya mahasiswa profesi nurse Tikim tahun 2001. Di sini saya akan mempraktekkan cara melakukan bantuan efektif pada pasien dengan sesak nafas. Sebelumnya saya jelaskan dulu apa itu bantuan efektif. Bantuan efektif merupakan salah satu cara untuk mengeluarkan sekret atau lendir yang ada dalam saluran pernafasan dengan cara dibatukan atau dengan cara batuk seperti itu ya. Tujuannya di sini ada 3, yaitu membebaskan jalan nafas, mengeluarkan lendir atau sekret dari saluran pernafasan, dan yang ketiga mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret yang ada dalam saluran pernafasan. Nah, alat dan bahan yang harus disiapkan ada beberapa, yaitu yang pertama perlak, malas, kemudian ada aduk, kemudian untuk tempat sputumnya atau tempat lendirnya, kemudian ada masker, kemudian ada tisu, kemudian hand sanitizer, dan yang terakhir air hangat ya. Itu. Nah, untuk prosedurnya kita langsung saja ke tahap berikutnya, yaitu melakukan bantuan efektif pada pasien dengan sesak nafas. Baik, kita lanjut ke tahap berikutnya. Di sini kita akan melakukan bantuan efektif pada pasiennya, dan sudah ada contoh pasiennya. Di sini ada istri saya. Langsung saja ya. Selamat siang. Siang. Perkenalkan, nama saya Soleh Raditya Atmaja. Di sini saya perawat yang jaga dari jam 7 sampai jam 2 siang. Ibu dengan ibu siapa namanya? Hikmah. Bu Hikmah. Tanggal lahir tanggal berapa Bu Hikmah? 24 Desember 88. Oke, itu udah sesuai dengan rekam medis yang ada di status ibu ya. Di sini Bu Hikmah ada keluhan apa nih hari ini, kira-kira apa kabarnya? Agak sesek ya. Terus kalau misalkan batuk kayak keluar dahaknya. Oh gitu, jadi sesaknya itu karena ada dahaknya. Oh, tapi kalau misalkan batuk susah, nggak bisa. Susah, jadi nggak keluar. Udah dicoba batuk tapi nggak bisa. Oke, Ibu udah tahu cara batuknya? Belum ya. Kalau begitu gimana kalau hari ini kita berlatih atau kita ngobrol cara batuk yang betul supaya bisa mengeluarkan lendirnya atau sekret yang bikin Ibu sesek gitu ya? Ya, boleh. Boleh ya. Tujuannya yaitu yang pertama supaya Ibu nafasnya nggak sesek, yang kedua biar sekretnya itu atau lendirnya itu keluar kayak gitu. Waktunya waktunya berapa lama kira-kira Bu? 10 menit gimana? 10 menit boleh. Di sini aja ya. Iya. Jadi Ibu sebelumnya udah coba batuk ya? Nah, udah coba batuk tapi nggak bisa keluar batuknya. Iya. Gitu. Nah itu mungkin Ibu batuknya mungkin kurang pas atau belum bisa tekniknya. Nah di sini nanti saya akan ajarkan cara Ibu cara untuk batuk efektif namanya. Batuk efektif itu Ibu mengeluarkan batuk, melakukan batuk tapi bisa mengeluarkan lendirnya atau sekretnya gitu. Nah caranya saya praktekkan dulu, nanti abis itu Ibu coba ya, nanti coba untuk melakukan batuk efektif ya. Jadi caranya nanti sebelum Ibu melakukan batuk, Ibu minum air hangat dulu. Nah caranya begini Bu, tarik nafas dalam 2 kali, 3 kali. Nah yang kedua kali ini tidak usah dibatukkan, yang ketiganya baru Ibu melakukan batuk. Sebelumnya Ibu pasang dulu letakkan dulu tangan di dada, kemudian di perut. Setelah itu rasakan pernapasan perut ya. Jadi bukan pernapasan dada. Pernapasan perut, jadi yang mengembang itu perut ya. Contoh ya. Tarik nafas dalam lewat hidung, keluarkan lewat mulut. Rasakan perutnya mengembang. Nah yang ketiga, tarik nafas lewat hidung, kemudian tahan, rasakan si nafas itu masuk ke dalam kerongkongan, rasakan ke dalam ke letak lendir yang ada di
saluran kerongkongan itu gitu ya. Gitu ya. Jadi rasakan kemudian batukan gitu ya. Oke. Coba Ibu praktekkan, tapi sebelumnya kita pasang dulu perlaknya supaya tidak berantakan. Ya. Oke. Cepat aja Bu, yang besar. Kemudian anduknya di bagian dada ya. Ini. Iya. Itu. Kemudian Ibu cuci tangan dulu boleh? Kan? Ini juga. Nah, sebelum itu Ibu minum air hangat dulu ya. Sini saya sudah siapkan air hangatnya. Silakan Bu, minum air hangatnya Bu. Terima kasih. Sama-sama. Ya, cukup. Sambil kita tunggu dulu 5-10 menit. Rasakan airnya mengalir. Kemudian sekarang Ibu coba tarik nafas dalam kayak yang tadi saya praktekin. Pegang dulu salah satu misalkan tangan kanan di dada, tangan kiri di perut. Kemudian rasakan yang mengembang itu perut ya. Coba tarik nafas dalam dari hidung, tahan, keluarkan. Ya, lagi. Yang kedua. Nah, kemudian yang ketiga, tarik nafas dalam, tahan di perut, keluarkan, nanti masukkan ke dalam sini ya. Coba. Iya, bagus. Gitu ya. Oke, sekali lagi coba bareng-bareng dengan saya ya. 1 2 3. Nah, gitu ya. Nanti Ibu nanti kalau misalkan sudah batuk boleh pakai tisu, boleh juga nanti pakai masker ya. Jadi saat batuk boleh tangannya dilepas, tidak harus terpasang di sini. Kemudian tutup mulutnya pakai tisu juga bisa, pakai masker bisa ya gitu. Silakan. Oke, seperti itu ya caranya ya Bu ya. Ya. Dah, kita rapikan lagi. Gimana perasaannya Ibu setelah kita belajar cara batuk efektif? Nafasnya jadi lebih lega. Lebih Ya. lega. Terus apa tadi keluar dahaknya. Keluar dahaknya, iya bagus ya Bu ya. Nah, coba saya minta Ibu untuk praktekin sekali lagi cara untuk batuk efektifnya itu seperti apa. Ayo coba. Sekarang nggak apa-apa Ibu pakai tisu aja, karena memang nanti misalkan saat dalam kondisi mendadak Ibu dahak atau lendirnya itu terasa lagi, kan bisa Ibu langsung mengambil tisu ataupun masker saja gitu. Coba silakan. Yang pertama tangan diletakkan ke dada dan perut ya. Kemudian tarik nafas lewat hidung. Tahan, kemudian keluarkan lewat mulut. Berapa kali? 3 kali. 3 kali. Tapi yang ketiga Dibatukan. Ya. Tarik nafas. Iya, bagus. Ya, luar biasa Ibu ya. Bu Hikmah, mudah-mudahan pembelajaran kita kali ini atau diskusi kita kali ini bisa bermanfaat. Nah, nanti Ibu saya minta untuk berlatih terus ya, karena memang ini kalau untuk dilakukan sekali 2 kali kadang batuknya jadi tidak efektif. Jadi kembali lagi seperti batuk yang Ibu sebelumnya gitu. Jadi dahaknya tidak keluar, sesaknya masih ada. Jadi Ibu harus tetap berlatih. Nah, nanti untuk berlatihnya bisa dilakukan misalkan tiap pagi, misalkan atau tiap bangun tidur, atau saat sekretnya atau dahaknya itu mulai kerasa. Nah, Ibu
coba untuk latihan dan coba untuk melakukan batuk efektif gitu Bu ya. Ya, baik Pak. Oke, untuk pertemuan kita kali ini dicukupkan. Nanti kira-kira besok Ibu mau ngobrol lagi sama saya? Ya, boleh. Ya, nanti saya evaluasi lagi. Kira-kira kapan kita mau ngobrol lagi besok? Boleh besok pagi. Besok pagi jam 9-an. jam 9-an ya. Jam 9-an nanti kita ngobrol lagi. Waktunya di berapa lama Bu waktunya? Sama 10 menit boleh. 10 menit. Tempatnya? Nah, di sini lagi Sini aja. lagi. Oke ya, nanti kita besok kita waktunya 10 menit di sini kita ngobrol lagi. Boleh nanti kita belajar lagi hal lain, misalkan cara untuk tarik nafas dalam yang baik dan benar. Kemudian nanti saya evaluasi cara batuk efektifnya ya Bu ya. Ya, baik. Ya, terima kasih atas waktunya ya Bu Hikmah. Ya, Semoga sama-sama. sehat selalu. Saya cukupkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, demikian praktek batuk efektif yang dilakukan pada pasien dengan pneumonia. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.